between the kickboxing and the cage. In de UFC, in de mixed match last, between de gewinnaar GSP. Mae'n cymryd lot o disgyblaeth dros yr wyth wythnos yn ymarfer. Dwi'n mwyn poeni am beth sy'n digwydd i achos dwi'n mynd i drinio yn iawn. Pan eisiau John Adra, oedden nhw'n siŵr i ddechrau? Wel, oedd mam yn rapid iawn di. Rwy'n allu gwybod bod ydy'n just dau berson yn y cae, a bod yna'n cyn gyro. Ti'n gyro?